accessed him, we thought it might. Because normally what you get is a lot of steel all over the show, but fortunately that wasn't. So we actually got him out probably about 2 hours quicker than we thought we would. Isebe lezempilo eNtshona Koloni lithi umsebenzi ohlangulwe kubugoqo besakhiwo eGeorge uchacha kuhle esibhedlele. They don't care about mine workers. They treat mine workers as commodities. Amalungu eNuma nike inkampani isibanye Stillwater insuku ezintathu kuba iphendule kwizinyanzeliso zawo zokuba le nkampani iphinde iziqwalasele izicwangciso zokudenda abasebenzi bangama-4,000. Sinamukele kwindaba zethu ngokuhlwanja Ndambe Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Msonsundu. Ukuzokuthi gango kungabantu abali-13 abafunyaniswe bebhubhile phansi kobugoqo besakhiwo saseGeorge ukanti bangama-29 esele behlangulwe kwaye kusakhangelwa bangama-39 abasavaleleke ngaphansi. Namhlanje amagosa ezohlangulo ahlangule ixhoba elinye nelifunyanwe lisesemandleni emva kweentsuku ezintandathu. Kube luvuyo olukhulu kwisakhiwo saseGeorge namhlanje nanjengoko kuhlangulwe indoda phansi kobugoqo bokudilika kwesi sakhiwo nesidilike ngomvulo kwiveki ephelileyo. Elixhoba lihlangulwe emva kokuhlala kobubugoqo iiyure ezili-180. Abezohlangulo bathi khange kube lula ukufikelela kweli xhoba phansi kobubugoqo. We lifted the different floors and then we got to quite a solid area. So overnight these floors were lifted over the last 2 nights. We got to a solid floor, we're not sure which one, it's 3 I think. 3, yeah. At 3 we decided to look from the side because where the side broke. And one of our dogs, Willie, the dog handler, his dog indicated. And then we spoke down there and we actually heard the person. And he was quite alert. And he was sounding okay. He told us he had some weight on his legs, so we were very scared that if we release him too quickly, so we got surgeons in to make sure they'll work against that. And then we found another hole further to it, closer to him. We broke the hole open, cut the rebar out, and when we accessed him, we thought it might. Because normally what you get is a lot of steel all over the show, but fortunately that wasn't. So we actually got him out probably about 2 hours quicker than we thought we would. Abezohlangulo bathi le ndoda isempilweni. I can't speak to his medical condition, but he's alert. He was moving quite, got out quite easily. So yeah, we're very, very happy. Umphathiswa wezempilo eNtshona Koloni uGqirha Nomafrench Mbombo uthi le ndoda ihlangulwe namhlanje inika ithemba lokuba basekhona abantu abaphilayo kobubugoqo. All the way to the George Hospital, the patient was talking, sharing his ordeal and his experience, because he was sharing that he was with the others there, which they were taken out, which is just yet now. They were taken out, one of them Monday, the other one on Wednesday. Umphathiswa uthi elixhoba lithi kobubugoqo kusisithokotoko sobumnyama. It's dark, and also you are lying like as if you are in the coffin because you can't move. The slabs, they are all over. He heard when they came to fetch the others. But in this case, the team didn't know that there was another one. Ngamaxhoba ngamashumi-39 asengaphansi kobubugoqo. Kulibaphathiswa ePhondo eMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane ihlaba ikhwelo komasipala kuba baqinisise isandla kwimithetho elawula izixeko zabo ingakumbi ubume bezakhiwo. Inkulibaphathiswa etyelele ingcobo phantsi komasipala Dr. AB Xuma emva kwesithwakumbe sokudilika kwesakhiwo embindini wale dolophu izolo. Ukanti usodolophu uthi abonzakeleyo bakwimeko encumisayo kwisibhedlele iAll Saints. Iyabonakalisa khona uba omasipala funeka baqinise kakhulu kwimithetho ye-bylaws ingakumbi kwezakhiwo. Singaloko sibona izakhiwo nje ezinye ezingahoywanga kumane kuthiwa kukwabani apha kodwa ubani akayihoyanga. Asinokuba nonti apha edolophini nonti lowo engekho. Yonke ibuilding lapha funeka ibe semthethweni noba iyakudala funeka igqinelane nemithetho ekhoyo. Uba ezinye zokhiwa kungekho mithetho kwakusokhiwa nje njengoba ubona basezakudala. Singumasipala sidibene namhlanje singabantu abakule team izama ukujongana nesasehlo esayizolo. Emva koko sahamba sabheka esibhedlele All Saints apho sithe sayokubona
abantu ababini abaye ba-admithwa kule ngozi izolo. Siqondile kukubona into ba noko imeko yabo ayixhomisa imehlo, ba-stable. Singumasipala ke sisiza kuqala ukujikeleza sityelela lamakhaya onke athe ahlelwa sesi sehlo ngenjongo zokuba sifaka nemilomo nefemeli ukuba sifuna ukwenza umngcwabo odibeneyo. Abahlali bamatyotyombe aseMunotho Musehla eFreiburg eMntla-Ntshona bathi ababungcamli ubuncwane benkululeko elilizwe elayizuzayo njengoko sekuphele 20 eminyaka belinde ukwakhelwa izindlu kwanokunikezela ngeenkonzo. Indawo yogobityholo iMunotho Musehla eFreiburg yasungulwa ngabahlali basemafamini. Emva kwa20 eminyaka abazazi iinkonzo zoluntu, amanzi acocekileyo, umbane, nkqu nezindlu zangasese kusafuneka baye kuzikhulula emathafeni. Kuphele iminyaka engapha kwa20 sihlala kule ndawo. Abanye bade basweleka belinde ukwakhelwa izindlu. Ukuba ngaba umntu unokuthi akukho umntu waseFreiburg wafaka isicelo sokwakhelwa indlu, ndingamphikisa ngoba sonke sazifaka ezo zicelo. La matyotyombe xa kunetha singenelwa ngamanzi ezindlini. Kufuneke senze icebo emini nasebusuku xa kunethayo. Ifenitshala yethu iyonakala. We are not going to vote as the Ward 3 dwellers or residents. We are not going to collaborate with the political figures. We are going to make sure that whatever that we need, whatever that we ask, whatever that we require from the municipality gets attention. Kambe umasipala wasekuhlaleni Naledi uphendule ngelithi la matyotyombe ngoku aphantsi kwelokishi entsha ebizwa ngeHuhudi Extension 1. Yaye umasipala usalindele isebe lokuhlaliswa koluntu ephondweni ukuba liphumeze izicwangciso zalo eziphathelene nokuqaliswa komsebenzi wokwakhiwa kwezindlu. I can confirm that the provincial government through the Department of Human Settlement has completed the installation of 8,000 internal services at Freiburg Extension 29 and Huhudi Extension 1 in Naledi local municipality. Ngelixa inkulu baphathiswa eliphondo isithi bakwiphulo lokwaphelisa nya amatyotyombe ephondweni. Umbutho abasebenzi mgodini iNUM uthi Sibanye Stillwater idenda minyaka le ngenjongo zokunciphisa indleko ngelokwandisa ingeniso. Ekuqaleni kuka-April Sibanye Stillwater yabhengeza izicwangciso zokudenda abasebenzi bangama-4,000 ukanti phakathi kuka-2023 no-2024 le nkampani selidende abasebenzi abangaphaya kwama-2,000. Nangona bebila besoma abasebenzi ngelinge lokuzama ukukhusela imisebenzi yabo ze bakwazi ukubeka isonka etafileni, abasebenzi baseSibanye Stillwater bathi impatho kulomgodi igadalala kwaye ayiginyisi mathe kwaphela. They don't care about mine workers. They treat mine workers as commodities. When they deal with they commodified everything in their human resource, they also commodified human beings. So the respect from Sibanye about people whom are employed here is not there. As a region, we've been relying on the mines. So we really expect them to sit down with us and look at the other alternatives. And we are saying away with retrenchment, away. iNUM imemelela umlawuli oyinhloko eSibanye nesigqiba sakhe ukuba balahle izikhundleni zabo nanjengoko besilele ukulawula ngendlela efanelekileyo. We have a CEO who's unable to stabilize his operation. The only thing that he does is to retrench workers. Workers are tired of being retrenched. They want to see stability at Sibanye Stillwater, but there's no stability. UMzantsi Afrika ume kumyinge wepesenti ezingama-42 wentswelangqesho, nto leyo eyenza izigidi ezili-10 zabemi beli baswele ingqesho. Umbutho weCOSATU uthi elinyathelo lokudenda abasebenzi alamkelekanga kwaphela. There must be equal accountability. One cannot wait for the other. These processes should not be waiting for one to finish in order for the one to start. We want justice, we want accountability, just like employers would ensure that workers are held accountable for not adhering to the Safety and Act in the workplaces. We want the same with speed. Aba basebenzi bathi
bebekhe babamba ingxoxo nomlawuli oyintloko kule nkampani uNeil Freineman, kodwa bakha phantsi isitya sigcwele. Mongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa uthathe iphulo lakhe lokugaya inkxaso yonyulo namhlanje walisa kwiphondo laseLimpopo. Eliqela belibambe isiyanqoba rally yephondo kwibala lasemalamlele nebeligcwele limenge mbambo. Loka Ramaphosa uthi ANC iza kuliphumelela emagqabini kunyulo likazwelonke oluza kubanjwa ngomhla 29 kule nyanga. Kuwashiywa nowashiywa amaqela ezopolitiko athe bhazalala kulo lonke eli ebethelela izikhonkwane zokugqibela kwezivekana zimbalwa zishiyekileyo phambi kwenyulo. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ebeseLimpopo namhlanje nalapho avakalise ukuba i-ANC iza kwenza konke okusemandleni ukukhawulelana nabo bazimpula zikalujaca. One of the things that we are also going to do is to tackle the high cost of living. Batho ba bantsi ba rena ba lla ba re ba sebedisa tšhelete ntši go ya pele le maphelo a bona. Ha ba ya sepetlele kapa ha ba ile bona dingaka ba tshwanetse gore ba ntshe tšhelete tse dintši ba patala dirente, water and lights and so forth. Our intention is to give attention to the high cost of living. Loka Ramaphosa uthi baza kuza nesisombululo esingxamisekileyo nakwingxanki yamanzi egqubayo kweliphondo laseLimpopo. Umongameli we-ANC uthi aza kujika abezinyanda kuba bonke abo bathi ANC iza kuwa ngaphansi kwa-50% kolunyulo. The ANC is not going to fall below 50%. The ANC is going to have an outright majority and will run this country again. Loka Ramaphosa uthi i-ANC ikwiphulo lokuzivuselela ngokutsha kwaye bonke abo badakisa igama leliqela ngezenzo zorhwaphilizo iibhatyi ziza kugcwala umoya. Inkokheli ye-Democratic Alliance umnumzana John Steenhuisen ukhweleze ehlela kumbutho olawulayo ngolawulo lugwenxa kwisixeko saseThekwini KwaZulu-Natal. Uthi uluntu lwephondo laKwaZulu-Natal lunamandla okuzisa inguqu kweli phondo ngokuthi luvotele i-DA kunyulo likazwelonke nolwamaphondo. OkaSteenhuisen uthethe oku ngethuba iqela lakhe likwiphulo lokugaya inkxaso yonyulo eThekwini KwaZulu-Natal phantsi kwesihloko esithi The Rescue Mission. Phansi kwesihloko se-DA esinokuhlangula eli lizwe umnumzana John Steenhuisen uthi abantu bakwaZulu-Natal abamfamekanga bababona omasipala abafe bethwele umnqwazi. The people in this province are not blind. They know that eThekwini is a dysfunctional municipality full of crooks and thieves. They know that in Ugu people have gone for 7 years without water. And they know that the most number of outstanding land claims are from right here in KwaZulu-Natal. People have not had justice on land since 1994 here in KwaZulu-Natal. OkaSteenhuisen uthi inkqubo yohanjiso lwenkonzo iphucukile kuyo yonke imimandla elawulwa yi-DA njengakumasipala umngeni. Neziphumo zophicotho zincwadi zemali ziyancumisa. Audit outcomes are improving. The municipality has gone from a debt situation to a situation when it has money in the bank. Services are being delivered, potholes are being fixed, infrastructure is being developed. And I think that gives the rest of the KwaZulu-Natal confidence when they look at Umgeni and they see the difference that Chris Pappas has made in just a short time as mayor, and they can then feel and see the difference that could happen if Chris Pappas was the premier of the whole of KwaZulu-Natal. Utsho eyikhaba eyolawulo lwendibanisela icoalition ne-ANC kweli phondo kuba isithi beyi-DA abanakulala ngengubo enye athi inkone lurhwaphilizo. Umbutho we-Patriotic Alliance ugaye inkxaso yonyulo likazwelonke namhlanje kwibala e-Athlone Stadium eKapa. Inkokheli yalo mbutho uGayton McKenzie uthe bengulo mbutho baza kuza nenguqu kweli lizwe yaye baza kumkhiqa urhulumente oxhuzula imikhala.
Umbutho iPatriotic Alliance namhlanje uzalise ibala eAthlone Stadium eKapa apho ubugaya inkxaso yonyulo likazwelonke ekuthambekeni kwale nyanga. Inkokheli yalo mbutho uGayton Mackenzie uvakalise ukungaxoli ngeyantlukwano kweli emva kweminyaka engama-30 enkululeko. We've got 3 decades of democracy. Ons het 3 decades van democratie. And we are still divided. OkaMackenzie uhlabele imgama esithi bengumbutho iPA baza kuyincothula neengcambu intswelangqesho emva konyulo. We have the most minerals in the world, but we have the highest unemployment in the world. That cannot be right. But the Patriotic Alliance will be changing that in the ballot box on the 29th of Mackenzie. We are going to change, we are going to remove this government. Uhambise wathi ANC yona xa isoyisakala ityhola izinto ezenzeka kwiminyaka edlulileyo. Iyo loo nto beyi-Patriotic Alliance beza kuqinisekisa ukuba bayayikhiqa ngomhla we-29 kuMeyi. Masiphosa amehlo kwimozulu siyiphathelwa nguThabile Makhaphela. Enkosi kuwe kakhulu bamqwathi edeskeni yena mama nibulisa nawe mzontsunu wam apha ekhaya kaloku ndikwamkela kwelam bethuna iqonga lemozulu mna ke ndikuThabile Makhaphela uMamthembu. Namhlanje nangomso yenjeje imozulu. Xa sivula ke bukela ekhaya siphalwa kaloku lo mfana wethu wokuqala ke ophalwa kakhulu kaloku ingxelo zethu zemvula, imimoya, ukutshisa kwelanga apha eMzantsi. Ngabanda kaloku bukela kumbindi apha eMzantsi Afrika futhi kaloku koPriska lapha eFixburg kuyabanda ekuseni ngesithathu balusoyo kamandi futhi usuku lwabo ngelanga ngamashumi nje imbukeli wam mabini akhatshwa sisinzele phakathi kwembindi eMzantsi Afrika phakathi koDiara futhi ko6 degrees ekuseni kanti ku22 phaya xa bevala usuku lwabo. Amaqondo wakho aphantsi naphezulu lopha futhi ke bukeli eMpuma Koloni njengapha kaloku koBurgersdorp ekuseni ko-1 wengqele kakhulu ke bukele pha kuyabanda mpela akhona mafu ku21 degrees ebusuku. Benjeje phaya embili kaloku eFreystata indawo esifaka uMazantsi futhi kweliphondo njengapha kaloku eBloemfontein phaya futhi kuyabanda kakhulu ku6 degrees phaya ekuseni xa beqhuba ke nemini kusatshisa nje kamandi ngamashumi nje kebukele wam abenesixhenxe. Zebenjeje phaya ephondweni lethu laseNtshona Koloni ngoba sopha kaloku koFredendal kwasekuseni futhi kuyabanda ko7 degrees baluvale belusoka kamandi futhi usuku qabaqaba njengamafu ka21 degrees phaya ngorhatya. Ukanti yona imozulu phaya ephondweni lethu lapha kaloku eNorthern Cape ngomso phaya ekuseni koPriska phaya ekuseni ku7 degrees obanda kakhulu itshintshe bekube mandi la mozulu phaya ngorhatya futhi ku26 degrees kuyabanda eDiara ekuseni ngo6. Ukanti imozulu phaa bukele ephondweni laseNorthwest ngomso indawo esiphaka kumazantsi weliphondo eBloemhof phaya ekuseni futhi kuyabanda ngesibhozo baluvale balusoka usuku ngelanga ka21 degrees phaya ngokuhlwa ngomso. Zebenjeje ke bukele apho sikhoyo kuseGauteng province indawo esiphaka kumazantsi weliphondo phaka kaloku bukele kumzekelo phaya eVerdeneging phaya ekuseni futhi ko7 degrees kuyatshisa phaya eMalanga ngaphambi kokuhlwa ebusuku ko27 degrees. Bona baphila ngolu hlobo phaya ephondweni eliphakamileyo kaloku apha eMzantsi Afrika elo phondo lona yiLimpopo njengaphaya koPulukwa lo mzekelo phaya ekuseni kuyabanda ngayo kaloku na9 degrees akhona amafutha nemvula abikuyo phaya ko25 degrees ebusuku. Benjeje bayiphondile futhi kusempumalanga ngoba so indawo ezifana phaka kaloku koMiddelburg phaka ixesha lasekuseni phaya ko9 degrees kuyatshisa phaya emva kwemini ngomso xa beyivala imini ko24 degrees. Masisonke sivale kaloku nathi imozulu phaya KwaZulu Natal ngomso kuyabanda ekusela amazantsi phaya koKokstad ekuseni ko6 degrees belusoka usuku phaa bukele futhi ngamafu nje aza nengqele phaa ngokuhlwa ka17 degrees. Itsho kaloku imeko apha kwam mna ndikuthanda kangaka xesha limyole. Bukele ngawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu leYouTube @indaba zethu 163 kamnandi mawethu.